A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1072. Bha mi ag innse dhuibh mu Dhrochaid an Obh, na Gizzon Brigs, 18 dh'fheannaich aig beul Linne Dhòrnaich. Tha sgeulachd ann mu mar a chaidh a togail. Tha i a' dol mar seo. Bha ceann-cinnidh aig Clann 'ic Aoidh a' fuireach faisg air Tunga ann an dùthaich 'Mhic Aoidh. Bha a leannan a' fuireach air taobh thall Caolas Thunga. Dh'iarr e air na sìthichean drochaid a thogail. "Cha bhi sinne a' togail dhrochaidean," thuirt na sìthichean. "Feumaidh sibh bruidhinn ris a' bhana-bhuidsich." Chaidh an ceann-cinnidh a bhruidhinn ris a' bhana-bhuidsich. "Chan urrainn dhòmhsa taic a thoirt dhut," thuirt i. "Cuir fios air a' bhoireannach ghlic air an Tairbeart ann am Machair Rois." Chuir an ceann-cinnidh fear den luchd-cinnidh aige, Fear Aonghais, gu ruige an Tairbeart. Lorg e a' bhean ghlic. Thuirt e rithe gun robh a cheann-cinnidh ag iarraidh drochaid thar Caolas Thunga. Thug ise bogsa dha. "Thoir seo don mhaighstir agad," thuirt i. Cha robh Aonghas air a dhol fada nuair a stad e. Bha rudeigin a' gluasad sa bhogsa. Dh'fhosgail e e agus leum na ceudan de shìthichean a-mach. Bha iad ag èigheach, "Thoir dhuinn obair!" Thug Aonghas sùil timcheall air. Bha cnoc Bhaile Dhubhthaich còmhdaichte le fraoch. "Spìonaibh am fraoch gu lèir air a' chnoc ud," thuirt e. Thòisich Aonghas air a shlighe dhachaigh. Cha bhiodh fios aig a mhaighstir mu na sìthichean. Cha robh e air a dhol fada ge-tà nuair a thill na sìthichean. Bha cnoc Bhaile Dhubhthaich a-nise lom de fhraoch. "Thoir dhuinn obair!" thuirt na sìthichean. "Ceart," thuirt Aonghas. "Togaibh drochaid thar Linne Dhòrnaich. Dèanaibh clachan agus ròpan dhen ghainmhich. Ceanglaibh ri chèile iad. Cumaibh oirbh gus am bi comas aig duine coiseachd thar na linne." Dh'fhalbh Aonghas. Bha na sìthichean a' dèanamh adhartas, ach thigeadh an làn agus bhiodh an obair aca air a sgrios. Uaireannan bidh muinntir Bhaile Dhubhthaich a' cluinntinn fuaim bho Dhrochaid an Obh. Ma dh'fhaoidte gur e fuaim nan tonn a th' ann, ach tha cuid ag ràdh gur e sin fuaim nan sìthichean a' gearan, oir tha e a' fàilneachadh orra crìoch a chur air togail na drochaid.